tulemast vaatama Tallinna uudiseid kolmapäeval, 18. augustil. Lauluväljaku külastuskeskus on midagi palju enamat kui lihtsalt muuseum. Et me anname siin lisaks loole edasi ka emotsiooni. Tondirabasse kerkib 2024. aastaks spordikompleks, mis võimaldab pidada Eestis tippvõistlusi. Sellist võimsat 50 meetrist ujulat, kus oleks ka 25 meetrine soojendusbassein ja lastebasseinid, et sellest on unistatud vähemalt Eesti taasiseseisvumise algusest. 2019. aastal kuulutati esmakordselt välja plaan ehitada Lasnamäele ujula ja veekeskus. Tänaseks on ujula ideest välja kasvanud spordikompleks, mis tulevikus pakub võimalusi Eestis tippvõistlusi pidada. Kuigi keskus pakub võimalusi paljud erinevate spordialadega tegelemiseks, saavad ujujad siit kõige suurema võidu. Veekeskusesse luuakse olümpiatingimustele vastav 50 meetrine bassein. Täna me näeme seda, kui Eesti ujumise uus hommik, et kui praegu on nüüd hämar ja öinaeg, et siis saab valgus meie hoovil. Et täna Eestis ei ole tegelikult korralikku ujulat, 50 meetrist ujulat, kus saaks võistelda. Eesti ujumissport on viimasel ajal aina tugevamaks muutunud ning noored ujujad näitavad juba väga häid aega, mida treeningtingimuste parandamine kindlasti veel edendab. Ujumises võib öelda nii, et lühiraja võistlused ja pikaraja võistlused on peaaegu nagu kaks erinevat ala. Et olümpia teatavasti on pikaraja ujulas, olümpia ujulas ja ka nüüd olümpial, kui meil Gregor Sirk ja Eneli Efimova tulid tagasi põhimõtteliselt taasiseseisvumise aja kõige tugevamate olümpia kohtadega, siis mõlemad oma ettevalmistuses tegid seda selgelt pikal rajal. Tugevate tulemuste jaoks olümpial, tugevate tulemuste jaoks pikal rajal on kindlasti vajalik treenida 50 meetrises basseinis. Lisaks basseinile pakub uus spordikompleks aga muudki. Hoone jaguneb siis kolmeks suureks grupiks, on sport, kus on siis ujumine, 50 meetrine olümpiamõõdus basseinis. Teine suur blokk on meile lahutusvaba aeg ja kolmas suur osa on siis majutus, mis peaks andma siis selle hoone veel lisandväärtust. Tondirabast on kerkimas Tallinna spordikeskus. Juba on seal püsti jäähall. Augusti lõpus avatakse suurejooneline Tondiraba park ning just sinna kerkib ka uus Lasnamäe spordikompleks. Mulle meeldivad suured plaanid ja suured kontseptsioonid ja samamoodi Tondiraba piirkonna puhul meil algus peale oli selline pikaajaline plaan, et peaks tekima üks suur spordilinnak. Linn on kompleksile välja kuulutanud ka nimekonkursi. Oma idee saab ülesande Tallinna veebilehel ning parimaid ootavad ka auhinnad. Spordikompleks peaks valmima 2024. aasta lõpuks. Linnakeskkonna kujundamisel arvestatakse eri sihtgruppidega. Lapsed, eakamad, erivajadustega inimesed ja nii edasi. Täna laskute ka arutelu, millega peaks arvestama, et linnakeskkond täidaks erinevate sugude vajadusi. Kas teie olete kunagi mõelnud, on meie linnaruum kujundatud mugavamaks pigem meestele või naistele? Täna linnade ja valdade päevadel arutles selle teema üle Barbi Pilvre. Eestis küll naised on tööl käinud juba aastakümneid ka ENSV päevil, ent lääne ühiskonnas naised tulid avaliku ruumi ikkagi hakkasid seda aktiivsemalt kasutama 70-ndatel kuskil. Et see traditsioon, et naised ajavad oma väiksed asjad seal linnas kuidagi korda, eks ole, käivad supsti bussiga linnas ära ja siis lähevad sinna koju tagasi. Et tänapäeval see pigem ju nii ei ole enam. Pilvre sõnul ühed teravamad faktorid, mis otsustavad linnaruumis naiste vajadust üle, on avalike tualettruumide kättesaadavus, turvalisus ja ka hea ühistranspordiühendus, sest statistika ütleb, et autokasutajate seas on ülekaalus mehed. Kuid soolisest võrdõiguslikkusest üldisemalt. Ei tasu unustada, et jätkuvalt on Eestis sooline palgalõhe Euroopa Liidu kõrgeimate hulgas. Meil on tööturg väga jagunenud naiste ja meeste töödeks. Meie ajakasutuses on suured erinevused, aga ma usun, et Eesti areneb ja me liigume teiste riikidega ühes suunas. Eestis on ka pooled abielud ju lahutatakse. Statistika järgi siis keskmiselt on laste vanus 9 aastat, kui perede Eestis lagunevad. Ja siis jäävad need emad lastega näiteks. Ja see tähendab seda, et meil on nagu suur selline riskigrupp, keda vaesus siis kõige tõenäolisemalt ka tabab. Kas naistel täna Eesti poliitikas ei ole keerulisem kui meestel? Ikka on. Ega meestel ka lihtne ei ole, aga ma arvan, et kui te räägite näiteks poliitikas tegutsevate naistega, siis nad oskavad teile tuua välja väga palju barjääre, millega nad võitlema peavad.
Lauluväljaks sai valmis külastuskeskuse. Selles on võimalik näha nii meie taasiseseisvumise ajalugu kui lauluväljaku rolli selles. Külastajad saavad keskust näha siiski alles augusti lõpust alates. Kolmveerand aastat tagasi otsustas linnavolikogu liita Rahvarinde muuseumi lauluväljakuga. See keskus siin omakorda tutvustabki laulvat revolutsiooni, lauluväljaku ajalugu ja rahvarinnet. See koondab kõike seda kolme, mille ühine nimetaja on lauluväljaku külastuskeskus. Ja miks ta lauluväljaku külastuskeskus on? Ta on lauluväljaku külastuskeskus just selle tõttu, et me anname siin lisaks loole edasi ka emotsiooni. Seda emotsiooni, mis on meid ühendanud siin laulukaaral nii 19. sajandil ja kuni siis selle perioodini välja, mil siis olidki märgilised sündmused just siin samas lauluväljakul, need nii nimetatult siis öölaulupeod, ja laulev revolutsioon, millest on siis saanud või õigemini, millest siis meie oleme saanud tuntuks mitte ainult siin lähiregioonis, vaid üle maailma. Taasiseseisvumise ümmargune tähtpäev on ukse ees ja lauluväljakul on selle tähistamises üsna suur osa. Ta algab öölaulupeoga. 20. augustil on siis alates kella 7. kuni siis südaööni mõnus kontsert, millest võtab osa enam kui 450 lauljat artisti. 21. augustil toimub perepäev ja see ongi kannab nimetus taaskohtumine, mis siis on Tallinna linna poolt korraldatav üritus taasiseseisvumispäeva tähistamiseks. Just nende pidustuste tõttu ongi keskus esialgu külastajatele suletud. Kõigi jaoks avatakse see augusti viimasel päeval. Iga rahva jaoks sümbolite omavad eksistentsiaalset tähendust. Kui rahval ei ole sümboleid, siis ei tule ka vabadust. Ja need sümboleid meil on tegelikult väga palju. Lauluväljak, Kaitseväe orkester, meie ajalugu. Ja me ei saa ja ei tohi seda unustada. Ma arvan, et on väga sümboolne, et muuseum, mida me avame, saab olema just lauluväljakul. Pidulik avamine praegu uudiste eetrisse mineku ajal veel kestab. Kuidas see toimus, näete juba homsetes uudistes. Solarise keskuses on avatud näitus kogukondlik Tootsi peenar, mis annab aimu sellest, milliseid taimi armastatakse kasvatada linna kogukonna aedades. Tuleb välja, et kõige meelsamini kasvatatakse ikka seda, mida saab suhu pista. Kogukonna aedade peenrakastid on üldjuhul oma stiilid sarnased Tootsi peenrale, ehk ühes kastis võib kasvada väga erinevaid taimi. Kokku võivad saada nii söögitaimed kui ilutaimed, peenrakastid meenutavad päris peenred põllumaal. Siin on tegelikult hea näide kohe siit samast lehtkapsas, mis on vähe nõudlik, samas üks super toit võib nii öelda, väga vastupidav ja maitsev. Samuti sibul. Aga nüüd, kui vaata sinna poole, siis piparmünt on väga populaarne ja noh, siin jahvaarikas on sealt näha ja rabarber. Kui 2018 võis linnaaedu kahe käe sõrmedel üles lugeda, siis sealt peale on kogukonnaaedade hulk iga aastaga pea kahe kordistunud. Oma osa on siin mänginud ka linnapoolsed toetused kogukonnaaedadele. Tänaseks tuleb välja, et on 20, kui ma siin viimane kord enne suve rääkisin, oli 19, täna ma näen, et on juba 20. Ja tahan väga uskuda, et järgmisel aastal on neid kindlasti rohkem, sest et kuna inimesed tunnevad huvi ka Mustama aias, kui ma ikka käin laupäeviti või tööpäeva lõpus taimi kastmas või saaki korjamas ja inimestega rääkimas, siis huvi on ülisuur. Näitus kogukondlik Tootsi peenar Solarise keskuses, mis annab läbilõike linnaaedade peenardest, jääb avatuks septembri lõpuni. Sel pühapäeval on aga Solarise keskuses võimalus osaleda pisiruhe töötoas. Eks siis kuidas kasvatada ka supertoitu, selliseid isikesi võrseid oma kodus, kui ei ole võimalik niimoodi kastimajanduses teha. Kuidas jällegi toetada seda, et meil oleks tervislik värske toit laual. Loomasõbrad kogunesid keskpäeval Tallinnas Vabaduse väljakule. Kogunemisega kutsuti üles asendama julmus loomasõbralikkusega. Radadele poetatud viinerid, millesse on peidetud klaasikillud või mürgitatud toit, on vaid kaks näidet loomade vastu tehtud julmusest.
No siin üks asi on see, et saab muidugi muuta seadusandlust, aga tegelikult meil seadusandlus on ju järjest siin loomasõbramlikumaks läinud, aga nüüd tuleb panna siis ka selle peale kontroll, et tegelikult neid ka seadusi ja määrusi tegelikult järgitaks. Loomakaitseseltsi kommunikatsiooni ja turundusjuht Agnes Plank tõdeb, et viimasel ajal on neile palju rohkem hakatud helistama ja teatama loomade julmast kohtlemisest. Missugune on kõige julmem tegu, mis teile pisarad viimati silma tõi? Ma ütleks, Neo vallas oli juhtum, kus hulkusid koerad ja üks Neo valla siis kodanik otsustas teha omakohut ja lastada ammuga maha. Kõige lihtsam on olenud muidugi juhtumist, aga pöörduda ka siis loomakaitseorganisatsiooni poole neile kirjutades või helistades või siis PTA-le näiteks teha pöördumine. Viimati saavutasid loomakaitsjad seda, et Eestis keelustati karusloomakasvatus. Ilm on muutlik ning vihm saadab meid ka lähipäevil. Vaatame üle täpsema prognoosi. Õõl vastu neljapäeva sajab hooti vihma. Puhub lõuna ja edelatuul 6-12 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 11-13 kraadi. Neljapäeval sajab hooti vihma, võib olla ka äikest. Puhub edelatuul 7-11, puhanguti 15-17 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 15-17 kraadi. Õõl vastu reedet sajab hoovihma. Õhutemperatuur on 11-13 kraadi. Reede päeval on vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur on 18-20 kraadi. Õõl vastu laupäeva sajab hoovihma. Õhutemperatuur on 9-12 kraadi. Laupäeval sajab hoovihma. Õhutemperatuur on 16-18 kraadi. Sellega Tallinna uudised tänaseks lõpetavad. Tänan, et olite meiega. Kohtume taas juba homme kell 18.45. Kaunist õhtu jätku!